Интернет пулӑшнипе паян темӗн те тума пулать. Пӗр-пӗр хут ӗҫӗпе халь черетре тӑмасан та юрать. Электронлӑ заявкӑпа республика миграци службине те тухма май пур. Ун пирки пирӗн сюжетра. Ҫак хӗрарӑм патшалӑхӑн пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче регистраци витӗр тухнӑ хыҫҫӑн ют ҫӗршыв паспорчӗ илмешкӗн заявка пама шут тытнӑ. Интернет пулӑшнипе ҫакна пурнӑҫлама унӑн 10 минут кӑна вӑхӑт иртнӗ. Малтанах вӑл шикленнӗ, анчах мӗн тумаллине хӑвӑрт чухласа илнӗ те ӗҫе тӳрех майлаштарма май килтернӗ. Ют ҫӗршыв паспорчӗсӗр пуҫне кунта Раҫҫейӗнне те илме пулать. Урӑх ҫӗршыв хӑнине пирӗн пата килмешкӗн ирӗк илме те компьютер пулӑшнипе май пур. Интернет урлӑ панӑ заявкӑна хӑвӑрт пурнӑҫламашкӑн миграци службин ӗҫченӗсем вӗсемпе ҫыхӑнмашкӑн телефон номерне е электронлӑ адреса та ҫырса яма ыйтаҫҫӗ. Миграци службине электронлӑ заявкӑсем панипе ӗҫ мӗнлерех ансатланнине ултӑ пине яхӑн ҫын ӑнланса илме пултарнӑ та ӗнтӗ. Ку нумаях мар пек, анчах усӑ курнисем питӗ кӑмӑллӑ. Вӑхӑт перекетленни, документсем еплерех куҫнине тӗрӗслесе тӑма май пурри, пурнӑҫлакан ӗҫ пахалӑхӗ акӑ мӗн суйласа илеҫҫӗ пирӗн республикӑра пурӑнакансем. Игорь Поручиков, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Республика.